Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ibu Ketua Muslimat NU, yang alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya, petunjuknya pada kita semua. Tentu kita selalu bermohon kepada Allah sehingga beliau senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk mendampingi kita semua untuk menjadi jamaah, menjadi jamaah JSN. Apa itu JSN? Jamaah Safari Majelis Taklim, ya, JSM. Mudah-mudahan kita semua betul-betul terarah dan selalu mendapatkan ilmu, pencerahan selama dalam perjalanan safar kita, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Baranti, alhamdulillah juga beliau hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Seluruh anggota Majelis Taklim yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya pada kita semua, sehingga di hari ini kita hadir bersama di Masjid Baitur Rahim. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala engka ritu nangke sininna usahata, sininna ritu decetta, nennia nangke nasaba angke masoli, nasaba ritu pada salama ri lino, makkotoparo mupe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi engka hadir, tadi disampaikan bahwa insya Allah hari ini kita akan memulai, ya, membahas satu kitab yang tidak terlalu besar, bahkan tipis, yaitu Safinatun Najah, seperti yang disampaikan sebelumnya. Jadi, perencanaannya adalah setiap pertemuan di Baranti ini, tentu satu kali dalam satu bulan, itu materinya adalah kitab Safinatun Najah. Saya ingin menyampaikan bahwa aga iyaro lise'na Safinatun Najah. Isinya itu adalah pertama tentang tauhid, yaitu namalampe pembahasanna. Yang banyak nanti adalah pembahasan tentang fikih, hukum-hukum. Ya, essa tengessana ritu ibadata. Ye. Ini kitab, isinya kitab ini fikihnya Imam Asy-Syafi'i yang ditulis oleh seorang ulama besar yang bernama Syekh Al-Alim Al-Fadil Salim bin Samir Al-Hadrami. Ya. Jadi, ini kitabnya, ya. Nanti bisa mungkin dimiliki, apakah nanti bisa diusulkan, ya, bagaimana pengadaannya nanti kitab ini, ya, ye bobboe, sehingga wedding yakkatenni masing-masing jamaah. Ya, tasseddi-seddi jamaah wedding nakkatenni, ya, namiliki. Apakah mungkin nanti didatangkan aslinya, dibeli, atau difotokopi, bisa. Ya. Iya, fotokopi saja. Bara masija selesai. Ya, murah meriah. Sininna to malebbi engka hadir, kenapa ini penting? Karena begini. Nasaba iyaro ko perjalanan safari kita itu rata-rata adalah pengajian umum, ceramah umum. Ternyata itu penting juga kita mempelajari hukum-hukum. Bahkan mungkin juga nanti bukan hanya fikih, tapi tahsinul qiraah penting juga. Iyanaritu pikkogi carani fakanjaki bateta mabbaca Akorang. Terutama Yasin, iyamoro jolo Yasin. Apa wangkalinga onna ya la haula wala quwwata illa billah. Banyak yang perlu diperbaiki. Iye, panjang pendeknya, ya dengung, ya. Dan saya lihat di sini banyak yang bisa mengajar nanti. Jadi aja tu merasa kecil, merasa, ya, harus kita belajar terus. Nah, di sini banyak. Ada qari'ah saya lihat di sini hadir. Ya, jadi itu bisa nanti dijadwalkan juga itu. Ya, kalau perlu mungkin sebelum ceramah tahsinul qiraah dulu. Ya, pakanjaki baca Fatihata. Aja nakkeda ihdina. Kan begitu. Ya. Iya. Nah, gairile, ya, gairile magadubi. Nah, itu kan perlu diperbaiki nanti itu. Ya. Alhamdu. Nah, itu kan perlu semua diperbaiki, ya. Dan itu sangat berpengaruh, Bapak Ibu saya muliakan. Berpengaruh itu. Iya, sangat berpengaruh. Iya. Nasaba magi yakko makkedaki alhamdulillahi, sininna pappujie napunnai Puang Allah Ta'ala. Tapi yakko makkedaki alhamdu atau alhamdu, ancuru Puang Allah Ta'ala. Masolang memekki. Jadi itu penting nanti diperbaiki ya. Nah, jadi insya Allah bukan hanya fikih, mungkin juga nanti ada itu, ada pertemuan khusus sebelum itu ya, mungkin 10 menit sebelum kita pengajian ada tahsinul qiraah. Mungkin tak satu baris dulu, dua baris dulu, tidak apa-apa. Karena begini hadirin saya muliakan, yakko makanjani ro matu bacata, dasar-dasarna, ya yang lain itu sudah gampang kita baca. Itu ya. Termasuk tadi ini Ratibul Atas juga itu. Engka manenna ya punna ibu? Kana? Ah, melo niat gugur itu baca ya. Ya, supaya, dan kalau bisa, ya pelan-pelan cara bacanya, supaya yang lain juga bisa mengikuti. Pak Wit, uperhatikan na mega maccurita. Apa naso, wedding jai makkeda malossi je. Mungkin begitu ya, jadi itu evaluasi-evaluasi ringan yang kita lakukan supaya kita ini lebih bagus insya Allah. Baik, Bapak Ibu saya muliakan, kita mulai. Ise'na iya kita Safinatun Najah, pertama itu fi arkanil, senna fi arkanil Islam, ya, rukunna jolo sellengi. Ya. Ya, kita kenal, kita pahami bahwa rukun Islam itu ada lima. Rukunna sellengi. Aga yaseng rukunna sellengi? Iyaro wajib e ipapole ilalenna agama sellengi. Nah, pertama adalah syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Iyantu dua kalimat syahadat. Pakessingi iyaro bateta masyahada aja namasola teppe'ta. Makanya itu harus kita selalu juga bersyahadat. Apa maderri iyaro terganggu teppe'e. Nah, misalnya percaya ro posi bolae. Nah, makkeda ko engka masussa-sussa, okko siki ro mangolo. Nah, sikku dare'e, yawana jembatangnge, yawana puccempae. Atau yawa mana-mana. Iya. Jadi itu penting ya. Iya, jadi itu ipakanjaki syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Iyatona tu narekko melo ifaselleng tauwe, iyaro jolo nabaca. Iye. Jekko purani massahada, isuroni lo majjenne. Aja tapajjenne jolo nappa ipassahada, dega guna-gunana tu. Karena tidak sah itu, Pak, wudunya orang kalau belum Islam. Tapi kalau diajarkan dulu cara-caranya, boleh. Pagguru jolo majjenne dasar-dasarna, ipagguru jolo cemme waji, cemme junnu. Tapi aja mo jolo ta cemme junnu nappa ipassahada, Pak, dega gunana tu nasaba belum masuk Islam. Itu. Ya, biasa engka iyaro tau ipaselleng, purani passahada, loni suro massempajang, oh, belum. Depa nassadia enne'na, suro jolo lo majjenne idampingi, nappa disuruh massempajang. Itu syahadat ya. Iya penting tu syahadat e. Gangkanna tu biasa ko engka to melo botting, ifassyahadat jolo tu ya. Magi nasaba ko de namakanja syahadatna atau pura masola syahadatna ipakawingi, wedding jaji de nassa kawinna. Itu ipassyahadat i. Nah, itu na tu marejji, Pak, maderi. Iyami, iya paro wettue nappa magguru massyahadat. Assadu, assadu, tassadu-sadu ni. Ya, jadi itu penting ya. Ya, ya, asyhadu, ya, asyhadu. Tania asyhadu. Iyaro teppuanna asyhadu, ya, salah ya. Tapi makkedaki asyhadu, hadu, asyhadu. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Setiap juga kita sholat, ibaca iyaro ko mattahiyaki syahadat e. Yakko makkedani illallah, ifenre'ni ro pajjello'na limatta. Pajjello'ta, pallempu'ni. Yakko meloni mabbere selleng, ifanonno'ni iyaro pajjello'e. Jadi, iyapa tu nannonno iyaro pajjello'ta sebelah kanan, yakko meloni mabbere selleng. Selama de'pa to mabbere selleng, majjello tuttu tu. Ye, aja tapanonnoi. Ye, tapi aja na tapakedo-kedoi. Apa sitangngari tu tauwe, makkeda. Apalagi ku ilalenna botto peta. Dikedo-kedo. Dan itu kan ulah. Kan begitu ya. Ya, itu ya. Ya, tapi Bu, kita ini santai saja. Jadi agama itu jangan dipersulit. Ya, kita santai saja. Yang penting ya guruiwi, seriuski magguruiwi. Ya, betul matongeng-tongengki ya. Kemudian seterusnya, biasa to tu ko melo imate tau ipassahadai. Niga nammisseng purammani masola teppe'na. Nasengi pabburaimi pasauwi. Ala deceng manre ka pabbura. Benengnge de wanre pabbura, de nasola sakku. Baik, bahaya. Padahal niga mappasau? Puang Allah Ta'ala. Pabburai saba'mi. Ye tapudangi pabbura, he, saba' mako iko. Eh? Wanreko, saba' mako iko. Taniku mappasau Puang Allah Ta'ala. Jadi, ya, kare, ya, ipassahada supaya ko makanja sahada'na pamate, insyaallah makanja teppe'na. Kan begitu. Kemudian yang kedua, wa iqamus sholati, pakkedde sempajangnge. Jadi, iyaro rokonna sellengnge massempajang paki. Jekko de to massempajang, masolangi ritu assellengengnge. Jadi itu. Ya, itu nassabari perlu laddeki massempajang. Bela-belana Nabitta pole natarima sempajangnge, gangka ritu langi pitu, pitu susungnge, pitu lapi, pitu susu atau pitu lapi? Yako langi pitu susu di, yako tana, ya, langi pitu susungnge, mantap. Ya. Ya. Yaro sempajangnge aja lalo nangka de nassempajang. Tapi saya yakin jamaah ta iye muslimat NU pasti makanja mani sempajanna. Yang perlu kita pikirkan adalah anak-anakta. Banyak orang hadirin yang saya muliakan matinulu massempajang tomatoanna tapi dega anakna massempajang. Kallolo anakna de nassempajang, anak dara anakna de nassempajang, de nengka nateddu ko subui. Magi de tateddu anakta ko subui, Bu, nasuewang masyaallah dekasi sipija-pija matanna moto. Jangan. Yakko engka anakta orane magaretta, tangnga tappana. Wi, kasi garettana anakku iye. Tapi ko de namoto massempajang subuh, mangu matu tappana lettu buku-buku. Tidak ada yang tersisa. Itangnga si anakta makkunrai, we, cantik-cantikna anakku, egana na MS Glow na cappuki. Tapi ko de namoto massempajang subuh, hangus itu wajahnya dengan tulang-tulangnya. Tidak ada yang tersisa, hancur sehancur-hancurnya. Ko de nassempajang sininna to malebbi hadir. Jadi harus tateddu anakta. Ko weddingngi to obbi-obbi tellu mammajelis taklim. Iye, teddu anakta massempajang. Dan itu kewajiban kita, wa'mur ahlaka bis sholati wastabir alaiha. Suro anakta massempajang. Naiyakia harus kita bersabar melakukan itu. Nasaba yakko anak-anak itu maka turun di lima anakta, lima to kamarana. Iteddu kamar pertama, moto tudang. Letteki lo kamar kedua, moto ira kamar kedua. Lisuki mite pertama, mangero si memang. Memang susah. Tapi hadirin saya muliakan, yakko massempajang ni anakta, massempajang ni wija-wijatta, massempajang ni eppota, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk." Kami yang akan mengatur rizki Anda. Aja na idi pikkiriki dalle'na anakta. Aja na to meranggasela bata-bata tujunna anrena matu eppota, kami yang atur, kata Allah. Yang penting sujud mi anakta sesena Puang Allah Ta'ala. Itu kata Allah, Pak, Ibu. Tapi ko de nassempajang, bahaya. Di dunia saja, yakko de nassempajang pada salama. Marakko yatu kehidupanna. Gelap, kelam, hadirin saya muliakan, hidupnya di dunia. Tapi ko massempajang mui, insya Allah, Puang Allah Ta'ala majjanci, "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk." Kami akan kasih ki harta. Ya. Nah, sini tu malebbi ke itu sholat dia. Aja lalo nangka de nassempajang. Assempajakki. Namupi koga lasata assempajakki. Yakko de rulle tettongnge, tudakki massempajang, ko de yulle tudangnge, leuki massempajang. Pikkoni carana? Yakko manyameng-nyamengngi titti lao kanangnge, ponro rijangngi ritu ulutta. Lotangngi monro ajeta, nappaki massempajang titti lao kanang. Yakko manyameng-nyameng ritu massempajakki titti lao kiri, lotangngi ponro ulutta, rijangngi taro ajeta. Titti lao kiriki massempajang. Yakko dena naulle titti e, asaja nana dena je seddi ulle titti. Okkoro mai timoreng ulunna, okko ye ajena. Ilangga-langga cedde ulunna. Bara iyaro ulunna mangolo lo ri Ka'bah. Ya. Tapi ko dena naulle makkero, magi-magi modele'na. Karena tidak bisa kita sholat sampai kita meninggal dunia. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sompai Puammu tu mennang gangka napolimu tentuang, iyanaritu amateng. Begitu pentingnya, Bapak Ibu. Bahkan namu mateki, isempajangiki. Onro pentingnya itu sempajangi. Jaji aja lalo ya. Aja nangka maccapa-capa. Satu kali kita tidak sholat itu harus dipertanggungjawabkan. Dena wedding makkeda halaba toni aro ya. Massempajang tona makkoko. Oh, jangan. Ingerai ro meriolo. We, winga ingerai ya, dua meni anakku napaka massempajang. Aja mu tapenre limatta. Ya. Sehingga banyak waktu kita kosong, hadirin yang saya muliakan, 10 taung iro meriolo, dena makanja sempajatta. Napi kuncarana, wedding isellewi kalle sempajatta makkokkoe, tungke-tungke tasseddi wettu dua sempajatta, seddi sempajang kalla, seddi sempajang silennereng. Jadi sempajang untuk iyaro wettu jolo, napasi sempajang passulu kalla. Yang kedua, usahana rajiki mabbere jama. Nasaba iyatu tassisaki mabbere jama, wekka 27 iyatu makkoling appalanna ibadata sempajatta. Taruhlah misalnya 10 ki taung mabbere jama, matteru-teru mannennungeng, angkana itu sempajatta 270 tahun. Kaga okko jamaah 270 taung umuruna? Aja ulu tangnga-tangngai. Jadi berarti Bapak Ibu, yakko makanja mui sempajang berjamaah tauwe, namu terlambat massempajang romai, insya Allah mudah-mudahan bisa tertutupi itu Bapak Ibu. Iya. Apalagi ko loki Mekah, loki umrah, massempajakki, mabberjamaah ke Masjid Haram. Satu kali kita sholat di sana, nilainya adalah 240 tahun, Bapak Ibu. Sisaki mabberjamaah. Bagaimana kalau lima kali kita sholat di sana? 1370 tahun lamanya. Angkana ya. Yang menjadi persoalan sekarang adalah pekkoni ko mate ni. Jadi begini. Ko mate keluargata itu bisa diganti dengan qadakan sholatnya, ikallangi sempajang to mateta. Bantu kasi. Ye ko de yulle idi laksanakan manengi, de namarigaga milo bantuaki okko pesantrengnge, Misalnya pesantren Urwatul Wutsqa, 1000 santri ko ripake untuk suluri sempajanna ro keluargata, 200 ritu sempajang subuh, 200 santri untuk loro, 200 santri untuk assara, mangaribi 200, isya 200, 1000 anak-anak. De'na mari passukkuru ongkoso. Kira-kira kapang melo muara nane ko ta-100.000 ciceng ya, seddi tau. Melo mua kira-kira. De'na, apalagi ko mahetto-hetto yaro warisina yaro kasi. Jangan kita saja yang menikmati, Bapak Ibu, hartanya yang ditinggalkan, kemudian mereka menangis dan meraung, tidak pernah menikmati hartanya selama dia meninggal dunia, Bapak Ibu. Ingerangi ambo'ta, ingerangi neneta, ingerang ambo'na neneta, ingerang nenena neneta. Jangan sampai de'na faja terri nenena neneta. Siang dan malam di kuburnya, sementara idi manyameng-nyamengi waselena galunna. Idi manyameng-nyamengi waselena dare'na, idi monroi bolana, idi mabbola kota tanana. Tidak pernah kita pikirkan, Bapak Ibu, mereka meraung dan menangis setiap hari, setiap malam, tidak pernah berhenti. De' nengka tapikkiriki. Apa wedding janji ro mai riolo mega kasi tau de' na makanja passempajanna. Iyaro nasiya wingengngerang neneku riolo, iyami nalao masiji ku Jumaha. Berarti mega kosong. Jadi de' namarigaga, ko perlu ibalukeng iyaro manana ye, untuk yongkosoki, untuk membahagiakan orang keluarga kita yang sudah meninggal dunia, Bapak Ibu saya muliakan, ya, saba' de' napogau itu sempajang kasi, de' namadeceng sempajang. Ya, jadi itu penting kita pikirkan. Aja ni di manyameng, manyamengki mabbalanca, manyamengki maga, tapi engka ro mai terri. De' mitu yang kalinga. Ya. Nah, itu penting, ya. Kemudian seterusnya, wa ita'uz zakah. Rokonna sellengnge selanjutnya mengeluarkan zakat. Ya, ko narapi sipassekkereng waramparatta ya sekkereng ye. Ya, jadi sukkuruki yakko genna'i sipassekkereng waramparatta, berarti megani tu waramparatta. Ya. Ko engka waramparatta seharga 85 gram emas, itu sudah kena zakat itu dalam 1 tahun. Ya, yaitu, kemudian wa shaumu Ramadan, puasa Ramalangnge, ya, insyaallah de'na nametta, de'na nagenna 20 dah, Ibu. Ya, mudah-mudahan napalampiri umuru'ta Puang Allah Ta'ala, ya, narulle ritu rate uleng Ramalang. Makanya selalu kita baca, "Allahumma barik lana fima razaqta." Ya. Jadi ni doa makan. Ya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Ya. Ya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ibu pabbarakka tetungetta ri uleng Rajab, nennia uleng Sya'ban, nennia pakkaratte lalo kasi umuru'ta lettu uleng Ramalang. Duampuleng ya, Ibu, ibaca paddoangengnge. Ye, duampuleng. Insyaallah sisala tu pineddinna tau engkae ritu simata baca paddoangeng iye, naluru naratu uleng Ramalang, sibawa tau de' nengka naddoangeng iye. Ya, nasaba magi tentu kita ini yang selalu berdoa itu ada kesiapan dari segi mental, yakkatte mettoni ritu apolengenna uleng Ramalang. Jadi tama matu uleng Ramalang, manyameng pinedditta, nasaba iya mettoro tuli itajeng. Maga ko engka tu itajeng, natappa engkani pole manyameng tu pineddingnge. Ye, itajeng anakta pole, tappa engkani lettu, weh, nyamenna alhamdulillah, lettu'na tu. Itajengngi lakkaitta pole, tappa lettuni, alhamdulillah, Bapak, engkani tu lettu. Ye. Akko to ri durane, itajeng beneta. Na engkani lettu, manyameng pineddingnge. Oh, engkana tu kasi mama. Ya. Ya, ketua kada mami. Idi mani bawang. Meloki mobbi mami, meloki, iya. Ketua kada papi. Ketua ayah. Ini mani bawang. Iya. Kega manyameng. Karena dalam kehidupan rumah tangga itu adalah ciptakan kebahagiaan. Jangan mencari kebahagiaan, tapi ciptakan kebahagiaan. Agi-agi manyameng, iya ko yobbi papi na manyameng naseddi, iyana tu. Aslina netu. Tapi ko nacaccai selleiwi, makkedaki pipa. Ya. Ya, ko sala cedde pipang. Ya, puasa Ramadan, ya. Siangngesso tau, Bu, mappuasa Ramalang? Siuleng, to? Bisa 29, bisa 30. Kaga 22? Ya, jadi. Ya. Kecuali ko engka to mate. Ya. Tapi ingat-ingat ya, siapa tahu engka puasata Ramalang lalu, de'pa naselesai, harus diselesaikan memang to. Nappa tama pi mara Ramalang. Kapan tidak diselesaikan, kemudian masuk lagi bulan suci Ramadan, nakennaki denda, nakennaki cas. Ya. Ya, pikkogi casna, ikenna, nakennaki denda, makkamajakki setiap harinya itu 1 mud. Ya, saya 1 mud sipakkoe. Serokeng werre iye limatta e, iyanaro menre koro, iyanaro telah 1 mud disedekahkan kepada orang yang, ya, layak untuk diberi. Ya, jadi makkoro ya dua pak lah, ya. Tapi iyaro lima ipakewe, lima situju-tujue. Aja na anakta, na biccu, jolo na. Sukai. Iye, situju-tujue, deto naliwa loppo. Ya. Itu ya. Somo Ramadan. Insyaallah ramalangi matu iye, singi ibadata, insyaallah malebbi-lebbi appalanna. Ya. Kemudian, wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Terakhir adalah naik haji bagi yang mampu. Sekarang banyak kategori orang mampu naik haji. Pertama, dari segi keuangan, biayanya sudah siap, itu mampu. Yang kedua, mampu secara fisik. Ya. Malah sekarang ada namanya istita'ah dari segi kesehatan. Yang mengeluarkan pernyataan itu sekarang adalah kesehatan. Orang-orang di kesehatan. Ya, ku makkedani layak berangkat, layak berangkat. Ku makkedai de nawedding ye, madodoni manuni, nah, de natojokki si. Iye. Nah, itu ya, jadi hijjul bait. Ya, lo haji. Saya lihat banyak jamaah kita ini yang akan berangkat, insyaallah. Terutama di Baranti ini juga, saya sudah dua kali manasik itu, ya, banyak saya lihat yang akan berangkat. Insyaallah kita doakan supaya hajinya mabrurah, ya, dan mendapatkan surga, insyaallah. Nah, iyaro, iyami ri appasa-pasengeng, maka pakanjaki niatta melo jokka, pakanjaki to niatta ko rewe'ni. Nah, bettuanna karena Allah ki lo haji, karena Allah ko rewe'ki. Jadi, ko engka tau de nobbi hajjiki, ko poleki haji, aja to sinangka caggellung. Pamega tu? Caggellung anggota. Naseng magi. Ya, de yobbi haji ko anggotana. Atau yaring undangan. De gaga hajjana yolona. Separewa iye, salalama iye. Tania nukku. Semagi, ya, boleh ke haji na. Jadi hadirin saya muliakan, jangan madodong, madodong ritu wassele'na ko makkumiro modele talo haji. Mala yakko wedding sitongenna, aja nissekki ko poleki haji. Itu yang aman. Iya, bettuanna de toga maladde tanra-tanrana, pada-pada mi pakeanna makanja, jilbabna tempona melo jokka, makanja, makmutoro rewe, itu yang bagus. Dan alhamdulillah tahun lalu saya lihat itu tidak banyak itu yang menggunakan pakaian-pakaian seperti lalu-lalu itu. Jamaah Sidrap juga, saya bilang, "Ah, ini sudah luar biasa." Majjilbab mani, majjilbab mani. Ya. Nah, jadi, de napada ro riolo, wah. Iye, ya perampak, ya perampak. Lutu-lutu. Ya. Ya. Tempona melo menre makanja pakeanna senna rewe, la haula wala. Ya. Yapo ulawengnge, ya. Ya, memang gangka siku makkokkoe. Jadi, ya, makkokkoe te maddareke, maddareke, penno mua limanna ulaweng. Iya, gangka siku. Ko tolo bottingnge tania pato. Iya, kuning-kuning maneng mani rita limanna tau e. Iya. Iya. Ya, de marigaga. Ya. Yang penting aja yala taromposengngi. Ya. Aja ya pita-pitami bawang. Makanja yako loki masiji e, mega ritu pottota, tapatama tacceddi ko celingeng-celingengngi. Iya. Magi Bapak Ibu, naipatama ko celeng tacceddi, saba ko tuli pakemi bai pake, ya pita-pitang de gunana. Apalagi ko mateki matu, idi mariolo misalnya ibu e, leri pammasena Puangnge, malolo-lolo mupi cedde ambo anak. Sisenna mabbere munri pada salama nalamana iyaro pottota ro massusu-susu iyaro iya. Iya. Terrini matu siteri-terinna teri bawammi. Makkeda, "We, iyana kasi masolang, masessa." Ittanu pasipulu iyaro agagae anggotai mimmalang. Tapi Ibu, Ibu, taparessa-paressa memang ni matu ulawetta. Makkeda, "Dek, appammula matu ko subui, ya ciccikku jolo." Iya koloroi anting-antikku. Utaji sisiulang. Ya, aja mana cicengi. Nasaba itu begini, Pu. Teknikna iya tu ko meloki maega passidekkata, aja ni cicengi. Saba iya ko cicengi tu biasa mompo puji ale. Iya ko tacceddemi tu sumbangetta, matanre ke lasata. Contoh. Massumbaki okko majelis taklim e 2000 rupiah, engka ga melo iuki asenna. Tapi Fung Haji uki jolo asenna, ih, aja na, aja na. Tapi ko 2 juta? Ah, saya. Dena cocok panitia. Lette ka. Magi nasa dena kena uki asekku massumbaka 2 juta. Berarti tega matanre appalanna 2000 rupiah ibanding 2 juta. Mega 2000 e. Tapi narekko pada-padani kanja'na niatta, perasaatta, ringenna iyaro mabbereki 2000 siba 2 juta, ditulis atau tidak, itu sudah hebat sekali. Niga iyaro? JSM. Jamaah Safari Majelis Taklim Nahdlatul Ulama. Insya Allah. Tapi latih memang patut taccedde-cedde jolo ya. Makanya Nabi mengatakan, "Ahabbul amali ilallah adawamuha wa in qalla." Naiya amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge meskipun jumlahnya sedikit. Berarti nisseng memang Nabitta makkeda, "Iya ummaku, iyami namatanre ke lasana ko taccedde-taccedde." Jadi teknikna, taroni cedde, yang penting mape'i. Iya, kali banyak. Engka ko Pangkajene Jamaah Islam Center. Setiap waktu sholat, siaga sumbanganna? 2000 rupiah. Lima kali sholat, 10.000. Tega kira-kira mawerre yakko 2000, tapi mapa ibanding 10.000, pada-pada mo jumlah, tapi siseng mi iyaro yang sedekah 10.000. Ah, wedding jaji ko 10.000 tangnga-tangnga mo jolo. Metto je. Tapi ko 2000 metto bonyo ai de gaya aseng. Jadi iya tu ko taccedde matanre ke lasata, tapi mape. Tapi lebih bagus lagi kalau banyak dan kita, ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro rokonna sellengnge. Harus itu pogau, ipogau iyaro. Mappammula syahada, sempajang, sekke, puasa, haji. Siagani? Rega yolo, syahada, sempajang, sekke, puasa, haji. Haji. Ya. Sampai jam berapa? Sampai asar. Ya. Belum pi jam 3, di? Ya. Nah. Lagi 4 menit? Oh, jam 3. Iya. Baik. Sininna to malebbi ki hadir. Kemudian seterusnya kita lanjutkan sedikit ya. Arkanul iman. Ah, sekarang rukunnya iman. Rokonna teppe'e harus ipeteppe 100%, de nawedding engka ragu-ragu. De ga wedding bata-bata. Nah, siaga rokonna teppe'e? Sittatun, enneng. Yang pertama, antu'mina billah. Harus kita yakin seyakin-yakinnya ada Allah. Engka Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi yakin, de nawedding tu makkeda, tongeng moga jero. Harus ki yakin, ya. Yakin engka Puang Allah Ta'ala. Ya. Itu, ya, iyaro Puang Allah Ta'ala, de riammanakengngi, de namimmana. Nah, jadi iyaro Puang Allah Ta'ala, ya. Nah, jadi itu yakin. Yang kedua, wa malaikatihi, yakin bahwa ada malaikat. Ya. Idi mana makkokkoe engka malaikatta tu jagaiki. Taddua. Malaikat Raqib dan Atid. Ya, Raqib siba Atid. De nengka nasalaiki dua malaikat kecuali dua waktu. Pertama nasalaiki ye dua malaikat, iya ko tamaki ko WC. Makanya itu kita harus berdoa. Magi biasa engka tau malasa ko lalenna WC, karena mungkin dia tidak berdoa sehingga diganggu oleh setan. Karena tempat yang paling disenangi setan itu adalah WC. Jadi rumah terbaik bagi setan itu adalah WC. Jadi hati-hati ki. Makanya kita dianjurkan untuk membaca doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Eh Puang, millau allinrukka ko idi pole gangguanna setang makkunraie siba setang uranewe. Jadi, ello doakki. Ya, supaya de nagangguki setangnge. Siapa tahu engka koro tuda-tudai laleng, teppa tamaki koro tudangi. Macam itu tau e. Bolana topa. Apa idi lo semproi. Sirangi. Wai pella. Itu marah itu. Jadi itu nasabari baca-bacaki. Kemudian aje iponro yolo tama ko WC. Tongemmo. Makkomoro mabiasai. Ya ko masekaki makkomoro. Nasedena ya wingerangi. Ya ko maseka kaya nasedena wingerangi pokokna lupa bawang mana tama. Iya. Tapi hati-hati ki. Aja lalo nengka pabbiasa ritu aje kirinna ponro yo, asenna aje kananna ponro yolo tama ku WC. Ternyata itu Bapak Ibu saya dapat di dalam kitab I'anatut Talibin itu. Salah satu passabarna malomo nakenna afarisa tauwe, kemiskinan itu yakko engka tau tama WC tuli aje atauna naponro yolo. Ya. Nakennaki abala. Napatujuki Puang Taala abala, yako tuli ajeta, ipon aje kanatta ponro yolo ko tama ku WC. Makanya itu Nabi menganjurkan makkeda aje abiota iponro yolo. Kalau masukki kanan. Tapi ko masuk biasa mo tu matuju-tuju mo, tapi ko tamaki iyaro manu ko maseko. Ada ri lupa ini. Amu iyaro Allahumma inni a'udzubika madiri toni dena. Dena ingerang. Iya. Dibaca iyaro, "Allahumma inni a'udzubika." Nappa iya kokoki lalenna WC, tabukkoi ulutta, tasampo ulutta iyaro. Aja tapakosong iyaro yase'na ulutta, wiluwatta, tatongkoi ulutta ko lalenna WC, ki lalenna WC. Ye. Karena pertama, itu kita dianjurkan menutup kepala supaya, ya, memuliakan ulutta iyaro tuli pake sujud massompa sesena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ya kita urang engkamma na matu najisi, ya maddekke okkoro wiluwatta iyarega ulutta matu. Itu. Ya. Wedding lipa issampongengngi, iyarega handu, atau mungkin engka metto songko-songko khusus koro itaro laleng. Iya. Aja mana topi-topi. Songko-songko anu kata, ya itu bisa, bisa. Ya. Iya. Kemudian yakko purani mappolo haja, assatinjani. Aja lalo nengka massatinja lima ati abau asenna ataunna napake ritu massatinja. Aja. Nasaba magi bahaya yakko lima ataunna napake tu massatinja. Aga bahayana? Wedding jaji nakenna te lemah syahwat. Gangkanna de gaga ritu wijanna. Tapi aja tosi tadekke matu koro saliweng. Makkeda, "Iko nakapa de gaga wijammu? Tuli muanu ka, tuli lima taummu ka, Bung, pake." Jangan juga. Artinya salah satu sebabnya itu. Sebab iyaro lima atautta bahaya, engka kandunganna zatna iya lima atautta bahaya ko, iya ko nakenna iyaro agagae. Ya. Nah, bahaya. Makanya Nabi menganjurkan beristinja dengan menggunakan tangan kiri. Eko manreki kanan, ko mappaccikki kiri, satinjaki kiri pake. Ya, itu. Kemudian yang kedua, newaki siassarang iyaro malaika Rakiba siba Atida, yakko meloki sideppe keluargata, sideppe beneta, meloki sideppe lakketta, madde kasi tu mabela-bela. Iya. Kira-kira masiri-siri. Ya, malu-malu. Ya. Makanya juga di situ harus dianjurkan orang berdoa. Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan, Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana wa qina. Ada orang dulu, saya pernah dapat itu di majalah Hidayatullah. Asera anakna, sukses semua. Ternyata salah satu tipsnya adalah, de' napaja nabaca iyaro paddoangengnge, ko melo sideppe keluargana. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Ya, itu. Eh, Puang, pabelaiki pole gangguanna setangnge, nennia pabelai toi ritu kasi setangnge pole okko wija-wijang kita rekka matu. Sebab bahaya tu narekko engka anana naganggu setang, mamali-mali tu anana. Jadi berdoaki begitu. Ya. Melo doaki. Yakko perlui majjenneki jolo, nappa massempajang hajja, nappa makkoro. Ya. Nasega. Akkeda ega patu aturanna. Makko memang. Yang anggotae kompas-kompas manengmi. Asa mapepe kaya. Ya. Harus itu, Pak. Aja takkiwija-wija bawang. De nawedding massisi lalo te makkiwija-wija. Iyako massisi laloki, monro bampi tu silappu anata, dega guna-gunana. Degaga. Lao sala maneng. Nasaba de metto na makanja persiapanna. Iyako makanja persiapangnge, insyaallah atuluki Puang Allah Taala, ya. Salah satu ambo'na. Tafudangngi. Iya. Akkeda pura muko ko majjenne. Kalau ku jolo massempajang. Iya. Ya, tabe. Napaguru kitu panrita, Ibu. Oh, Ibu. Ko pole pappenyamenna Puang Allah Taala wettuero, illau doakki ri Puang Allah Taala. Ya Allah, arengnga atuo-tuongeng lebbi manyamengpi banding makkokkoe. Ya. Ya. Jadi itu, iya. Supaya insyaallah timanyameng pinedditta. Iya, timanyameng pinedditta. Ya. Kasani makkeda Anis. Ya. Kemudian, iyaro malaika'e, Rakib dan Atid, tabe, Bu. Ibu. Iyaro Rakib siba Atid, iyako tettoki makkoe, kanangngi Rakib, kiri Atid. Iyako jokkaki, yoloi Rakib, munri-munri Atid. Iyako leuki, yase'na ulutta monro Rakib, yawana ajeta monro Atid. Makanya itu kenapa biasa kalau kita berkendaraan atau berjalan, magiro tiba-tiba engka misalnya oto pole yolo, teppai, tappa engka iyaro seddi tappa, maka pagiring, palesse kendaratta. Siapa yang menyampaikan itu? Rakib dan Atid. Jadi olehnya itu tewai massahaba Rakib dan Atid. Assahabaki. Insya Allah, iya, najagaiki iyatu Rakib dan Atid. Tidak sekedar menulis amal kita saja, tapi insya Allah juga akan mendampingi kita. Kemudian ko mateki, kegani lo iyaro Rakib dan Atid? Yakko mateni, hadirin yang saya muliakan, engke monro tudang lettu kama lino yase'na kuburutta. Apa yang dilakukan? Yakko pammajelis taklim, de napaja millau doa Rakib dan Atid, napassalamaki Puang Allah Taala lettu kama lino. Tapi ko engka tau de nassempajang, monro muto tudang, tapi millau doangi sarekkoammekki Leipecoki ilalenna ranaka. Eh, Puang, peco, Puang. Eh, Puang. Iya, ganrusu, tettu, Puang. Aga je nasa tempona tu. Sampai kiamat, sampai kiamat, Bapak Ibu. Jadi mudah-mudahan matu idi malaikat Rakib dan Atid yang menjaga kita setelah kita meninggal dunia. De napaja melo doaki salama, insyaallah. Eh, Puang, kamana kasi atatta Puang, pole Baranti, pole Rappeng, pole Pangkajene, pole Amparita. Apa engka toi takkoe pole Amparita. Ngare newa sibawa. Jadi hadirin yang saya muliakan, itu didoakan oleh sampai hari kiamat, Bapak Ibu. Yakko malaikat melo doaki pasti diterima. Karena malaikat itu de nengka nadorakai Puang Allah Ta'ala, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Iyatu malaikat e de nengka nadorakai Puang Allah Ta'ala. Ya, agi-agi suroang iyatu napogau, agi-agi pisangkangi iyatu nabelai. Itu malaikat. Jadi ko engka tau, yakko engka suroang napogau, engka pappisangkana Puang nabelaiwi, sebenarnya orang itu adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini. Jadi mana na, insyaallah. Mattappa malaikat mana wita? Amu passotingi. Mattappa malaikat. Ya. Ya, karena selalu melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wa kutubihi, kitab-kitabna, percaya engka kitabna Puangnge, engka Akorang, engka Zabur, engka Taurat, engka Injil. Iyaro idi kitabta adalah Al-Qur'an. Ya. Iyaro Akorang ko ibaca makkiappalang, seddi hurupu 10 appalanna. Jadi, pina mega tu ibaca, pina mega appalang. Dan bacaan Al-Quran yang paling bagus adalah okko lalenna sempajangnge. Jaji, yakko ibaca Akorangnge, ilalenna sempajatta mega appalanna. Jadi, pina mega ritu nabaca imangnge, pina mega to appalang ilolongeng. Iga seddi mette. Jadi, pina mega nabaca imangnge, pina mega? Tapoji ga ibu ko mega appalang? Tapoji? Matu pi pudang imangnge. Kada tassigeso mo pangumpureng. Jaji, sukkuruki maraja sesena Puang Allah Ta'ala, ko tamaki ko masijie, namalampe pangumpuna imangnge. Alhamdulillah, mega siappala ilolongeng iye wettue, iye wennie. Magi sigeso na pangumpureng. Iye. Subuh Jumat. Yakko subuh Jumat mega appala nasaba mai malampe-lampe pangumpuna imangnge. Iye. Yakko subuh Jumat aja lalo na de tolo masijie, ko wedding muki massempajang. Iye. Insyaallah ko subuh Jumat melo kallo magi, mega appalang magi malampe bacani magi. Termasuk matu ko ramalangngi. Yakko engka tassigeso siwenni nappangumpureng imang taraweta, alhamdulillah. Hah? Iya. Disappa memang ni imam makkoke wedding malampe nabaca. Iya. Makkeda de laingi iya taungnge, malampe maneng sibacana melo ipake. Ya, itu ya. Kemudian wa rusulihi, rasul-rasulnya, kita yakin ada rasul. Wa bil yaumil akhir, esso kiamat, yakin engka esso kiamat. Kemudian wa bil qadri khairi wa syarri minallahi ta'ala, pappetoto madecenna, nennia pappetoto majana ritu pole maneng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Itu kita yakin. Ayenaro perlu dipeteppe ri sesena Puang Allah Ta'ala, jadi agi-agi tujuki pole maneng Puang Allah Ta'ala. Kita hanya menerima dengan baik, yakko deceng narekki, sukkuruki. Yakko anu dena sicoco menurut nawata, abala musibah, sabbaraki. Jadi dua mitu. Sabbara atau syukur. Iyene lise'na suruga kami maega matu tama, duang rupami. To maraja sukkuru, nennia to maraja sabbara. Jadi goncinna ko meloki tama suruga, sukkuruki atau sabbaraki. Namo nakkeda-kedaiki tauwe. Napenre ko Facebook e. Sabbaraki. Magi tu anggota nappana mita de takkomentar nasa. Suruga. Suruga. Itulah sini tu malaping hadir, inilah awal isi kitab Safinatun Najah. Meloka pakkuling ibu, tapi kita Safinatun Najah. Semua Safinatun Najah. Tania saping. Kita aga napake koro nasa saping sedih. Kasedih sapinna. Safinatun Najah. Satu kali lagi. Aga isenna, Ibu? Fikhi. Fikhi atau hukum-hukum Islam. Saya kira itu yang kami sampaikan. Terima kasih banyak, Ibu, Bapak, Ibu. Semoga ada ilmu yang kita dapatkan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.